Fuit, non fuit. Postquam Gaius Julius Caesar e medio sublatus est. Quidam decimae legionis miles veteranus vitam agit. Qui cum stipendiam ereret, nihil aliut didicit quam lupanaria circumire, illic secundam uxorem suam liberorum suorum novercam cognovit. Nunc vero iam non gladium corporibus hostium, sed arborum truncis securim apponit, familiam que pauperimam pro viribus alere studet. Iucundissima quoque temporis acti recordatione saepissime fruitur. Alesia capta est. Impetum facite, Romani, impetum facite. Prudentissimus vera. Druida est periculosus. Et sed aptant impetum facite, Roma victrix. Oh. Et Caesar tam prudentissime excogitavit omnia et Nunc tene cabo, dixit Caesar, postea eum Caesar tam maxime sequit, et sequit eum maxime, et ille cecidit, et Caesar venit, vidit, et vicit, sicut semper est noster dux optimus. Certe. Certe. Quod suspicata sum. De nuo. Odi, videtis ne? De nuo apud Caesarem. Est ne sanus iste vir? Caesarem oportebat in matrimonium duceres. Quid hodie fecis ti? Quid feci. Haec ligna sequi. Et nunc, et iam omniane Caesaria cetera perfeci, et nunc Paulum quiesco. Quiescis? Ita, quiesco. Quiescis. Ligna sequisti. Haec tria ligna. Sunt durissima ligna. Quinque horas eas secabam. Quinque. Eheu, mi marite. Paupertatem nostram, iam diutius pati non possum. Ubi sunt servi, lectica, mulvinaria. Ubi dapes opimae quas promisisti. Ubi dicas. Illas duas striges parvas procreavisti. Neque eas postea curasti. Hoc viri semper cum magna voluptate facere solent. Hoc in tugurio vivimus, et in dies pauperiores sumus. Mulier taceat in tugurio. Caesare nostro mortuo tempora multo peora sunt. Quid faciam, non est culpa mea. Sicarios illos accusa uxor. Si Caesar viveret, centurio sane essem. Centurio. Lo quacum fortasse. Quid ergo deliciam mea vis faciam, nisi tibi haec vita nostra placet. Nescio, sed tres pueros nullo pacto alere possumus. Sana Hercle non est. Duo tantum liberi nobis sunt. O virorum misera mens, quod perspicum est, perspicere non valet. Quid? Itane? Tertius procerto cibo carebit.
Quid autem de Janiculo et Mariula. Oportet evaneskant. Evaneskant? Num etiam homines aut pueri possunt evanescere sicut pecunia nostra? Nescio quomodo. Quomodo. Facile est. Eas ut soles in silvam laboratum. Eantque liberi tecum. Duc eos in partem silvae intimam et postula ut fraga colligant. Et deinde... Liberi apud nos iam abundant. Liberi apud nos iam abundant. Et utcumque est, ius vitae necisque tibi est. Ergo noli solicitari et I. Tunc ibo, Janicule, Mariula, ubinam estis. Vultis ne mecum in silvam ire ut fraga colligatis, alces quaeratis, patrem vestrum carum adiuvetis. Ita, volumus. Sumatis igitur canistra vestra et canistrum et eamus. Irum est urtam laetus nos in silvam invitat parum mihi placet. Bene, vale, cara uxor, et benigna. Vale. Vale, mater dulcissima, in posterum. Valete, carissimi. Valete. Cum cena vos autem non expectabo. Pater, pecta, disces. Pisces. Ita, ili, vide. Et pulchri pisces, bene eamus. Ecce, pater, apes. Quam sedulae sunt semper in flores volitant et mel colligunt. Ita, apes, sedulissimae sunt ut apes. Eamus. Pulchrae. Quid est hoc, pater? Est asinus. Asinus. Ut nos docuisti. Tangens, cotangens, sinus asinus. Ita ne. Ita. O Mariula, crocodilus. Crocodilus stulte. Crocodilus. Venite, pueri. Venias. Venite. Festinandum est. Eamus. Cadete liberi, ribus. Cadete. Janicule, veni.
Quando ibi erimus. Pater, quando ibi erimus. Mox. Pater, habuitne Kaisar liberos. Sane, Kaisar, liebe. Habuit Juliam, Caesarionem, Octavianum. Habuit multos liberos, sed etiam multas uxores. Pater, quomodo Kaisar cum pueris suis ludere solebat. Quomodo. Ile quoque solebat cum is in silvam ire ubi spectabant uros, ursos, lupos, lupas, vulpes, alces et alia. Pater, quae sunt alces? Alces, Hanc vocem ignoro. deha cre, divus noster, mirum in modum narrans. Dicam vobis et eamus. Di averunken, iterum iste divus, Caesar hic, Caesar illic, ubique Caesar. Harum est consimilis capris figura et varietas pellium, sed magnitudine Paulo antecedunt, mutilaeque sunt cornibus et crura sine nodis articulisque habent, neque quietis causa procumbunt, neque si quo adflictae casu conciderunt erigere sese aut sublevare possunt. His sunt arbores procubilibus, ad eas se applicant atque ita Paulum modo reclinatae quietem capiunt. Bene hic sumus. Sumus ne hic? Ita venimus, vidimus, ita hic sumus. Maneatis hoc in prato, et fraga colligatis. Egomet silvam intimam petam, ut ligna quam optima adipiscar. Nolite autem timere, ictus enim securis meae semper audietis. Quid? Expecta, non tam celeriter. Quid est? Semper solemus hoc modo operam dare rebus nostris in silva. Quid est mirum? Ita, sed omnes versamur eodem loco. Ita, eodem loco. Bene, intellego, sed hic non sunt ligna bona, inspicite, sunt pessima, foeda. Tamen fraga sunt pulcherima optimisa poris. Ergo vos maneatis hic, et ego ligna meliora inveniam. Quid putatis? Optimum est. Nolite timere, securim auscultate et omnia bene se habebunt. Valete liberi. Nimis diudurat iste labor. Pater noster fraudulentus mi videtur. Numquam enim tam diu laborat. Quid ad nos, Mariula? Gaudeoc vodin silva versor. Agedum gaudet tu. Non puto esse laetandum. Iam vespera ascit. Venias.
Machina. Machina est continens e materia conjunctio maximum ad onerum virtutes habens. Movetur ex arte circulorum rotundationibus quam Graeci cyclicen kinesin appellant. Est autem unum genus scansorium, quod Graece acrobaticon dicitur. Alterum spirabile, quod apud eos pneumaticon appellatur. Tertium tractorium it autem Graeci barulcon vocitant. Oh, mama! Oh, Jupiter! Oh, di immortal! Abit, clam abit et nos hic reliquit. Non vivi credo, hoc nulla modo fieri potest, certenos alicubi quaeit, denim paterculus noster, carus. Carus, furcifer est, nihil aliud. Clavianum domum eundum est. De hacre non est nobis nunc cogitandum. Considamus huc et Paulis per requiescamus. Non fessi sumus. Fraga hodie maxime gravia sunt. Noli timere frater, aliquid excogitabo. Paterculus iam. Lama, ubi sum, vis est tu, ubi est paterculus noster, Clavianum domum eundum. Nos domum dehing, numquam perventuros procerto habeo. Sine gemere, non est Hecuba, non est Troia capta. Ascende celeriter hanc arborem ut videas sit ne alicubi lumen quod sequi possimus. Eas. Lumen! Non video. Quid ais? Diligenter specta, nolime ira afficere. Jam video. Tunc eamus. In silva autem druida terribilis vivit, quae huc ex Gallia fato profuga venit, ut Roma nis nocere. Natio enima, Caesar noster scribit, Gallorum pro victimis homines nonnum quam immolat
administrisque ad ea sacrificia druidibus utitur. Druida autem nostra nam est mirabile dictu femina, eo concilio dulcia parare solet, ut praesertim pueros aliciat atque capiat. Praeterea miras vero variorum generum herbas ubique colere solet. Ad hoc famelicus sum, Mariula, maxime esurio. O Mariula, quid est? Videtur esse casula ex crustulis exstructa. Maxime esurio, sumam illa dulcia. Oh, placenta, cioccolate. Crustula, dulcia, cioccolata. Numa. Crustula, dulcia, cioccolata. Quis croissant meas devorat? Est ventus tantum, qui hic flat. Quis comedit panem au chocolat? Ventus certe, rursus flat. Quis me pane o raisin spolia? Idem ventus flat et flat. Quis nunc crustulum captat? Ventus stulta, ventus flat. Ventus dicis? Ventus igitur duas victimas pulcherimas mea flamit. Qui sunt? Sunt legionarii fortes Romani, qui imperium Romanum peragrant, et die noctuque, terra marique, medicamenta stupefactiva, periculosissima investigant. Quam malaetas sui, duas novas victimas, tam feliciter obtinui. Delphimus, Delphimus. Quid audio? Al
Aliquisse venin. Takete! Sita queritis, philosophi manebitis, et ego vobis dulcia suavissima apportabo. Salut, pueri suavissimi. Unde venitis? Non essuritis? Certe essuritis? Aliquid vobis paravi? Salve anus, ebriamina quaerimus, et stupefactiva somnifica alucinata. Abes Natalia. Non intelligere. Je ne loquerai pas latin. Dico, vairimus, opium, hassissum, succum papaveris, cannabim, ecstasim. Intellegisne? Habeo seulement haec dulcia, suavissima. Non mihi videtur haec muliercula habere quod indagamus. Sumamus ergo eius crustula. Adeste! Adeste auxilium! Adeste! Certe auxilium nobis! Come datis? Come datis? Come datis? Hoc vos docebit, mulieres miseras, non esse disturbandas. Et iterum ad victimas crassulas. Fac amorem! Non bellum! Non bellum! Fac amorem! Non bellum! Non bellum! Oh. Sunt duo... Sunt duo equi et auriga. Ita, duo equi, albus et niger. Alter orum specie rectus. Membris bene compositus. Honoris temperantiae pudoris quae cuperus. Verae opinionis amicus. Mi honoris stimulis indigens. Alter autem dura cervice. Brevicolo. Simo vultu.
Musco colore, arrogante ai socius, hirsutis atque surdis, vix flagelo obtempera. My, plaket, ile Niger. My quoque. Sanctum Francisco debe sapere flores in capelli. Pueri carissimi. Pueri carissimi. Sumates, sumates, sumates. Sumates, sumates. Victimai crasulai. Qual sunt victimai? Ang vocem ignoro. Victim est genus crustuli. Crustuli gallici. Valde dubito. Si est crustulum, quomodo coquitur. Do. Liebenter, vous monstrabor. Volo victimas spectare. Veniatis inspectum. Veniatis. Veniatis. Bonjour, salve. Odier vobis aliquid peculiare paravi. Quibus vocatur, etiacum e puero crassulo romano factum. Quibus rebus nobis opus est, adibentur. Unus puer romanus, sed bene pransus. Si est nobili loco ortus melius sit, sed non neces est. Dende, duai carotai, unum apium, siqui placet, bonat in ipso puero, duas vel tres ranas, quae adunt cibo gustum acriorem. De, aliquantum butiri, sal, piper, et gerte, condimentum arcanum. Alors, quid nunc? Puerum lavamus, sine esse est tombemus, et secamus in partes. Caput deporimus, olera quoque
secamus. Et premimus magna vi in ipso puero carnem pueri coquimus dum mollis fiat. Adimus condimenta et coquimus aliquod temporis momenta. Denique ornamus nonulis foliis daphnes et hospitibus proponimus. Bon appétit! Ubi ergo sunt victim. Victim? Ida victim. Statimic erunt, statimeas videbis. Entibi victim. Ixum. Ubi. Nihil video. Volo victima spectare. Ut victim. Melius inspicere possit. Anc palam. Oportet ascendas. Ile tam stultus est? Furnum tam parvulum, procerto intrare non valebit. Valeo. Potesne ei amabo, lactionem intrandi ostendere. O tempora, o more. Oui, quid mi? Ac modo. Anula, vetula, animula, blandula, ubi es? Rapidissima dulcia, tibidico, annula, rapidissima sunt ne plura. Ha, quid est? Vai vobis pueri improbi. Vos vultis hanc benignam vetulam vivam comburere. Nos, vetulam benignam, aspice hoc tugurium, inspice has herbas, haec pocula, haec instrumenta benefica, videntur ne tibi bona ac secura. Hoc mihi revera suspiciosum videtur. Cannabis. Viscum. Acidum. Lysergicum. De aethyl amides. LSD. Resvalde periculosa. Quid ergo? Non dum mihi victimas monstrasti. Nolime interrogare de victimis. Sed ego victimas volo spectare. Volo! Tace maledicte, tace. Nolime disturbare. Descriptio furciferi. Annus circiter ducentorum quinquagenta annorum. Versuta maledicta malevola. Cavendu. Non tam cito, hic nebis, carissima annus, oportet aliquantulum colloquamur. Ale, jak to est? Et ego iterum iste divus. Gratias vobis agimus pueri. Hanc mulierculam jam diu quae rebamus. Nuo prorsus modo intelligere possum, cur eam jam pridem non cognoverimus. Ne ego quidem, ad sumatis paruli hostrigenta argenteos. Opem enim eximiam tulistis non solum nobis militibus, sed etiam toti imperio Romano. Liventes accipimus. Valete,
Legionari. Valete, pueri. Et nos imus. Merde. Quid me Hercle fecisti, soror perfida. Pin tunung saltem taces frater debilis. Fugiamus, fugiamus. Miseli. Nesciunt qua via domum eundum sit, sciunt autem se a parentibus non amari. Mariula, aspike, quam pulchrae sunt oviculae. Salve bone domine, scin quaeso qua via domum eundum sit? Eramus enim in Silva. Legio Romana erat, desperan Silva indensa, Celta druidanum crogat, potum ut paret inmensa. Quid nam narat iste vir Legio Romana, potus, quid ad nos? Ego omnino nihil intellego, potesne quaeso nobis viam domum monstrare nam in Silva timeo monstra. Celta non metuit monstra, ludit in Silva cum illis, in palude sonat, haha, Romane cur mori non quis. Tempus terimus valesenex. Expectate Romani, sumatis Hankovem. Je ovicula pulchra. Eritis omnes ove serantes. Miseli. Nesciunt qua via domum eundum sit, sciunt autem se a parentibus non amari. Ha! Quid est hoc? Iterum ne novum periculum. Salve, quae est tu, puella? Ego sum parva rubra cocula. Curte ita vocant. Quod rubrum cuculum semper abeo, vomodo vos vocant. Ego sum Mariula et illa est Janiculus. Ego sum Janicus et illa est Mariula. Quare pessima estis afflicti. Nam miseli videmini. In revera scire. Ita, vult, narabimus. A parentibus non amamur. Pater, nos in Silva reliquit. Paterculus noster. Erabamus pessime. Ita, erabamus. Et ego lumen inveni. Tandem pervenimus ad miram casulam. Fuit
ex crustulis extructa. Quam bene ibi comedimus. Fuit ibi femina quaedam fera. Minime, fuit benigna, voluidme. Et illa femina a legionaris capta est. Quid ais capta quo modum mehercle factum est? Fuit annus Hassisca et Venefica. Distribuebat cocainum septem regionibus Galliae. O Jupiter, quantum gaudium quod talis femina pessima est capta. Ita, deinde pervenimus huc. Non est verum. Convenimus senem, qui nobis aliquid mirum gariebat. Ad istum agnum nobis dedit. Tamen ego eum valde timebam. O parvuli carissimi, quantum me miseret vestri. Ad hoc famelicus sum. Oh, ego. Avieme cibum porto. Ad Hodie avea cara iunabit. Vestrum est. Habeatis nunc me excusatam, nam alia officia mihi sunt. Expecta, scinforte, qua via nobis domum eundum sit. Fortescio recta usque ad ruinam arcis Romanes. Ibi vertendum es dextrovorsum, et tugurium vestrum statim videbitis. Ad mentes vestras bene parate usui vobis erunt. gratias tibi agimus cucula. Nunquam tui oblivis quemur. Tom. Valete, Romani. Beati, sciunt iam qua via domum eundum sit. Parentes eos fortas selimentes recipiat. Ignoro mi melite mi marite, cur pueros in silvare liqueris. Quis nos nunc adiuvabit. Tu solus impotens est. Recte illam tunicam pendas. Tu impotens est omnia necessaria faciundi. Fer aquam illuc. Ego misera, tam malam vitam ago. Nihil nunc habemus quod in ore ponamus. A puerflet fac aliquid. A celeriter. Oh. Ad tu ipsa mihi dixisti. Quid tibi dixi? Noli mentiri, fuit tum propositum. Oh, parvule mi, pater tus nebulo est. Plura ligna, plura! Ignoscas mihi, quod patrem tum tam male elegi. Scio, oportebat illum mercenarium divitem. Mama, tata. Ubi fuistis, et quid vobis cum fertis, est necibus. Ego et pater vester die noctuque lacrimabamus, gemebamus,
irābāmur. Quam laitasum quod vos salvos video. Venite ad mamam vestram. Salvete, liberi. Etiam Caesar noster, olim aliquost milites suos in silva reliquit. Ecce novum fratrem habetis. Kurnos, non quaerebatis. Sed quaerebamus multum, quaerebamus dulcissimorum. Ego ipse, pluries in silvam et conatus sum vos invenire frustratamen. Non vobis multum credo. Nec ego vobis multum credo. Nec tu mi fili. Nec ego. Sed credite, nos vos valde amamus. Ita, valde amamus. Nescio. Janikule, veni azvu. Bene, manebimus apud vos. Attamen vos moneo. Legionarios quos dam Romanos bene novimus, quos semper advocare possumus, ut vos investigent. Puniat. Investigent? Ac puniant? Cur nos puniant? Nos enim vobis nihil malefacturis sumus, non nemi melite. Carta, nihil mali, et gratias vobis agimus liberi, etiam Caesar noster tam misericors et clemens erat ut vos venite ad nos. Veni, ignisiam expectat. Quid feci? Sunt herbae tantum. Non e vobis sapiebant dulcia? De dulcibus non est disputandum ad herbae. Tales herbas homines feas tractantes in imperio Romano nolumus. Hic sumus, legas ingusationem. Sunt enim, humani generis inimici, mente rationales, absquam tamen discorsu intelligentes, in equitia subtiles, nocendi cupidi semper in fraude novi, immutant sensus, inquinant affectus, vigilantes turbant, dormientes per somnia inquietant, morbos inferunt, tempestates concitant, in lucis angelose transformant, semper infernum secum portant, erga maleficos divinum cultum sibi usurpant, magicae artes per eos fiunt, super bonos dominari appetunt, et amplius propose infestant, electis ad exercitium dantur, semper fini hominis insidiantur. Sicut tu. Huius criminis spoina nil nisi mors est. Mors in flammis. Vin adum aliqui dicere. Habes ne votum ultimum. No. Ultimum votum nullo modo haber. Sed dicam vobis ultimam formam coquinariam.
Dicem vobis ultimam formulam cocinariam, qui nomen est Anus Assa. Conare invenire in opido tuo, annum annorum octogimta, quae vitam suam agit bibens, cuius caro enim vinum ad hoc continet. Prater eam paramus succumali viridis, alium, rosmarinum. Bene, sufficit, ducamus te in rogum. Ducamus eam in rogum. In rogum, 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 in rogum. Yeah.